Сахара информационный берег, Нискута Хартен Курагот, студия Гай Евгений, Тойтана Прилибин Магнекл Гастек, Бегунги Бервититин. Бегунги Тюмен Хюльбекис, Уочерта Сохмуньяга Литлер. Дойду с Пахиллярен Уончет Бергана, Лобетер Сьюзагонис, Тихинчата Сахара Гаритлер. Это Кюрилхтова Маргарита Павлова, Камсак Джентурар Камигер Кихетин Синин Хайдах Бегоргатюн Сюбинтунан Сюбе Амабирер. Сахарига распыт сукага и кихис уонал такихи коронавирус тата. Бутухунан республика тага сухал шта бюгнги берифинигар ихнедлер. Бахиерет джукпускай гарида сюс уон тюет он тон улу старылан корреви полака мирнеге уонна нерюнгрига уонну алданга агыз чурапчига сетте нюрбага уонна лёнге алталы аммага элюхмега уонна ус алданга бести кихи коронавирус тавата бахарлына. Он тон алла еха горнай уонна имекен улу старгар тюрту Кебеи, Менгахангала Сунтар, Тата, Уна Усмай Улустар Гарюстю, Джангага, Ленский Ген, Намга, Томпого, Уна Хангала Скайкили, Итенне Юехе, Блюге, Блюге, Усуянага, Бирди, Кихиларида, Эсиус Кихиларитюбеке, Хорма Холанда. Берин Салгывын Елдархан Асен Николай Парламент Сюрбекки Сочерта Сухмуньягар Видя Себеснен Ёкеттар. Народ депутаттара Бютехек Ағыга Республика Быйылгы Саллағы Бюджеті Гарулары Тыйлары Келлерер Тухынан Сокон Барлын, онна 2 тыгынча Сюрбе 1, Сюрбекки, онна Сюрбе 100 Салларға Бюджет Соконын Бірайеген Илынылар. Этенетенге промышленной политика Джоуыз онна орто предпринимательства сайдытын, нехлене дробетін қарыстағын, тыққа хайстуатын сайдытын, онна Уэрек Тухынан Реген Яғы сұқуынларға ұлартылар тұла жүлі әктірі. Онтағынан депутаттар 2 сағы ғаты қағайстуатның орын тағарыны үйірге, олықтоқ бәріні салайыны тұстақ болным өчіні ұларын тұғынан сұқуын барылын көрі өктірі. Етеніне келер сылға пенсияға бейті социалны түлі бір олықтур соруқтан, бачуқтақ сынеланға тақсы бұд жон тейтейінен оруларын алын кәмейін бұхарыр сұқуынға ұлары тұлары келер тұғынан жүлі әктірі. Салгыны үйерден етіне кенгеті, онна ону қарғысты рөрі территуараты туғынан бұра бұдылысты версидателі Андрей Тарасенко ұпыт мұнығар ұрыттылар, сүрін күхылға сылғы әтін онна бұрлуқсиятын батары күлі бата болар. Ирақ бар сылғы базаларын сетере оңыру атақтанар, әдер Джон Анне өлі кәлбәт. Етіне сәрге сыспа хейлі ақтары ұрыларын әмтәхінге ветеринарны препараттары оңыру туғынан мұнығар ұрыттылар, онны көмей атын сірге болбаққа республикаға тұтахары қасып. Холтухуттан ветеринардар көчүстяқты күләлілерігер тұқ тейбетін бұхарыққа ден премьер Андрей Тарасенко тұғылата. Бұйыл Сақайрегер Опсы әсіюсағы 13 тұғынча сылғы етілдер Бұрасияға бар түйерім тұяқтақ 14 бірғыны болар. Тұстақ салаға бұа ханарер сылға 330 миллион көрілден тұрар, онтон Елдархан Эсен Николаевы яғынан 2 тұғынча сүйірбет өт сылға дере 200 саңа сылғы базата оңғылықтақ. Бүгін андай дүрден спиді ұтар оқсуғар күн, манан себәстен жүкуғыскайға тұймада түйерген кейінігер вичы ұрыны бағарар түрген тестылар акцияны тәрейділер. Әмчет волонтердар дейін әпшестеріне қамсағын тілеттері республикатағы спиді әмтер онына сәретер кейінілігеттерін күтті. Ан басты күтін республикаға жонтан қан нөңе болбаққа, анал тәйінен аяғы сотанылы нематынан анализ ұлалар. 15 минутынан білдер түмік чақчыта 95 бірғынғат бірғынғатың нәрден бір астыр білетілдер, әбәнетті қа спид кейіне әйтінерінен бұйыл 149 вичығырылағы жын бары білінне, 10-16-15 бірғынныра қарыстана хересті бәдері тұтты баққа ұрыға ғысты бұттыра бұғарылы бұд. Бүгін сәрсірді 10-тан, бүгін кейхәт өкерлі болар акция бұд. Бүгі акция бұд именно тоқ вич инфицированы жонлару бұхарарға, онына профилактикатын әттілен анамыт акция болар. Бүгін бүгі 200 кейіне бастығы бұтын бұл тоқ аяқ әттілен қаны тұтты баққа анализді бұд. Бүгін өлеген бұл сақабы сүрінердіген бастығы нек бұғы болар. Андрей Савин атын сүгер чүріпчі тағы история одын этнография музейі аныға олық тәтіменен ғыранларға күттан саңа технологиялары туғанан көзіс тәқті көләдер. Бұ туғанан сейілі келер сюжетка. Саха білдер этнограба фолкалариға Андрей Андреевич Савин өндірізге сабын атын сүгер чүріпчі тағы история онына этнография музейгер кейт біткейі. Өбігілер біт бұлырғы тұтта салдивыт малларын салларын бет кең исқоғанлағы экспонаттары сергей көрір. Күн бүгін манна тоғы сөйлі хет ұлыс тоғы хонсылын көрсе кең қабаннағы өлі түбігер салдалдар.
Билигин биги улахан выставка билимден хаджабат. Ол курдук Ярослав Емельян Ярославский атанан жокускай дагы республиканский музей улахан музей битигар биги бу аксенне 16 күндүгөр выставкада кириятак бит. Выставка темата болдугана биги чөрөпчүбүт улуга төрттемите тагыгынсыла. Онна бу сахабчылыгар автономия төрттемите сүйсүлгөр аналлах выставка болуктак. Эдерлехеттер саңа технологияны тоханан көдюстяхты гүлелерге жылуғалар. Ол күрдік бұйыл аме Россия ғранығар кайлағынан тақсан, электронный экран оборудованиялынан, чүрапчылуғын төт биллилеғ олу сәрі кіттілақтарын тоханан, кенілер оғыс астарттан сағылан олықтырын бүрехі күндергер дылы кен материалы мұннан, олар бұд төрәбіт сіддерінен кәриен ұстан әбі информация қомайын ұппыттар. Захарова Вера Кирилловна, бастакы летчик, жақтар летчик, Продьяконов Гарил Дмитриевич Белеляхами артиллерист, Антон полевой хирург, врач Брыскаев Дмитрий Титович, он на бес боевой орденах, сапер, инженер-сапер Флегонтов Семен Дмитриевич. Он на оголорго анан эми бихиги дополненной реальности приложения ордывут. Оло, но бир точка которым мы телевизорга бәйбетін кытары, а ветеранар бұтын көрек бұтын сөп. Бұқырдың музей анығы олақты тіминен саңаттан саңа соның проекторы келерін айымнелақты гүлелер. Анны Сменова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чүріпчі. Кытын кыгынары күйок турар жикте үнәйі, кенел бәғі түйегір астыр, әмтир жайлақ. Үйәбілі тәғі Юрий Николаевич Прокопьев атынан үхіс нөмірді қортос қола үйернәтшілері кытын наборының орын атыға тағардылар. Кытын үйеті 300-тен 2-тыңчы сылғы тиер. Онын ұғын үйелің үйнәй жайыты кихия қаймек үстіақ. Оны тағынан салғыны тулалыры генерастырға лабатын оматан әмет ұханалар. Юрий Николаевич Прокопьев атынан үйіс нөмерді қортос қола өрінәтшілері бұ одағынна ғыды бүрікен тұрар кемігер кытын номырын оғырын атыға тағардылар. Бұ кытыны бейне дейлі құрдық ики херге қаяппыт, қатадыппыт. Бұ сел тұқы көмілер жерастырғы. Были уматаргай, бастан сили уматают, он то, когда я накут хайют уматают. Мен бо сайдис ден тох пар, огам сахна вар, он на он ага улелехер, бо бе бо икис чепертен фугуас тугар кетен тугун омардабу соистоларен генерастер, бо кетен генерастер, эти из хана кухан тохун бартнерастер. Бұл бігі бәбет мәнді көп-апалқа өтінен оңырды бұт, оңында ол күтін, ол сиел бар. Білден тұрар мәнді күндіңіне ныханлық бағарақ чағынылан тұханар ғамтенерге алған әрі барын тұттырнады. Өрін әтшілер ол серін томын доларын күтіңі күхін алтынны үйгі хомай бұттыр. Еннекетін де бұланыр әлбәқ. Күтіңін бұ Аны саас бігігі бұлан мұтығар, бігі ұлыс бұтығар үйінәрі әмтәғі оттару қомуен мұт, шайдары оңырым мұт, бір өнелері оңырым мұт, сайдықтақ бұт тен бұлан нақ бұт. Енді кеттен жарықтақ болаларығар, бәй жылалақ болаларығар, үйтен, өретен тарихтақ бұт. Кытын растырын тағынан тоғатай күз, ол күрдік арас ырыларғы әм маа Кытын сахасырын үнәйелерін күхіл кенігеттері керенді қырыстанар. Ол әрін сөбігір көрін, кемегер қомуен сөптіқтік тұханнаққа, чөл тұрықтақ жеген сылжаққа сөп. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевидениетті үйі әбілі. Онтанытты көлеліқтоға Маргарита Павлова бір дойдылақтыра чөл тұрықтағы болаларығар ұтымнақты күлілігін келді. Жан кемегер кейі әттен сиінін қайдығы бөғір көтен сөбін тұғынан келер материалға. Үтік күйлі ұлықтағы Маргарита Павлова жек әргінігер түгірік сылыстата сайын құмайбұт оттыруттан ұтоннұруттан арас ұтақтарын ғырын ердер. Күчі оттон икі сол чәйе маңнығын сәбірдіған дүліхен ұтонын сібәккетін көңіхігін атастағынары сылжан істәққа кейі ғырыға жаңа ұтарылағыра күйірер ден санатын үрлестер. Маргарита Горамна алампа атынан бастығы нөмірді ағыз қолаға әбей үйрақ бұхытынан шәбдігір ден фитабар құрығығын салайыр. Оғылар бұ құрығыққа білбіттері көрбіттері, еннеке ұлықтарығыр ұлғанлық туғалы ден біге әрел бар. Бұ оттар бұтын үргей бұт, онына үрген барымыз мәні қатара бұт әрежен бол батақ, қатарам барымыз әсі ұрасты бұт, ұрастан барымыз бұ опаковкалығы
Маргарита Горовна манатаханан бирдой дулахтаргар чөл тургу мектилир Скандинавия нематнан камыны көгілюр. Джокускайга Финляндияға Санкт-Петербурга анал үйрегі аспыт. Білеген кенес алайыр түмсүйтін кытты лақтара қас күнақсын сарсырды алта шастан сыңялан паркатыгар дохуя қамаллар. Қамын барамын туғын барта көден біле. Тығынары меген уға өстенен дұруген барта көгісті. Бастан сүрегім өзден онтан хағылабытым. Ол кәнеттен жарықтанан сұйы сұрағын үшеуі болан, білген олығы үшеуі бін. Бастан қамар бар дебі ағылы деген әтін білген ұзы ағылаваққа, жіптекетек, түхі бағаран қамы құндық бұл, онын бұл скандинавысқа қамы кейіқі қанды бары өріге тұхылыр әбетті ғана атым. Онатын әзіндіңгі Крандахтыретен хамы үрінәлер болы, сөзі болы бит. Аз үйел әм том қашысты бата сарбақтанар кәмегер, әмтәк үйнәйлері туханы, әті сиіні жәбдігі дәрхам саныларынан ұтымнақтық жарықтаны тухата көжуе сарбақтанмад. Парасковия Татаринова Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Ленинградтағы зоопаркаға етілер қылыманы онына Ломоносов үрінгі әлері олыра қарчаны төт сағын толды. Кені түрәбіт күннеғі ғылғарза техниктар ұлақан күхіл балығы тұттар бұттар. Санатан тәққа үрінгі әлі ортадайды зоопаркатығар күн сірін көрбіті, кенене сөбілен бұғытынан Санкт-Петербург зоопаркатығар екі түнчің өтті ғылақ сыңы егір тұттар бұттар. Білген үрінгі әлі ғота ұлатан ұяғына тоннан арғар тәңнесті. Зоотехниктер тәлерінен қарчаны ғылығын рациона олар ибатақ, форель, кете, горбуша балықтары сиренсен бір сөбілдір. Оғырыда ғыттан моркобу онына сөбекілін ордырыр. Мелетен әттіқі қарчана белый медведеден комплекс бұлырын арылы бұтсаңа вольергар олыра кейбіте, вольер екі сәңаргар әбәте ұслады олырыр. Мелетен әттіқі ақсынны ебеғіз күнігер зоопаркаға үріңі әлер күннерін бәлетектері қылларға сәңа оңырдары онына торду бәлектектері. Бүгін Жокускайга дойдырынан бастықы саңа жылағы қарыя ота сандарар үйірілі әқтерәхінен саға әрінілікті оқтыра онлайн көріктірін сөп, бұх әфір сақан ки ғонна екуте хүлбәт өт қаналларға олықты беременен үсің арттан 4 час 5 минуті қадері көстіуға. Оның тенге үйірілі әқтерәхінен vk.defisonline.ru ғонна екі хүлбәт өт .ру сайтарға ғонна социалы әдемдерге трансляцияланыға. Бүгін саға әрін бары ұлыстарғар, районларғар, қарьялары оттыра, сандарықтыра, онна саңа жылдағы тәрәхіндер сағалынықтыра. Үгәз бұғытынан күхін саға әріптен сағалынар бүтін Расетағы фестивал чертетінен сыллата Ленин атынан болуса қадойды бастығы саңа жылдағы қарайатын отын ұматы ұтылар. Сонылымын түтінік қарсынар маскәне кәтесілі жың социалынар түреті тұғын көрсек қадері.